Satèya sèngko' adhungngènga bab bâdâna ghâghâmana orèng Madhurâ sè anyama arè' otabâ arè' Madhurâ. Ghâghâmana orèng Madhurâ sè calanno' tajhem jârèya mon neng lowar polo Madhurâ, biyasana orèng nyebbhut kalabân oca' celurit. Oca' celurit jâ sè nyatana bânnè oca' Madhurâ. Tapè bhâsa Indonesiana dhâri kaghâmana orèng Madhurâ sè calanno' tajhem sè èsebbhut arè' jârèya. Dhâddhi mon orèng lowar Madhurâ nyebbhut celurit, tapè mon orèng Madhurâ anyamaè arè' otabâ sadâ'. Orèng Madhurâ dâ'-adâ'eng ngobu arè' jârèya kaangghuy nyarè rebbhâ sè ghâbâyâ pakanna èbina neng bâ-sabâ otabâ neng bun-kebbun, mon nyarè rebbhâ otabâ un-dhâunan ngangghuy arè'. Ajâ dâ'-adâ'eng. Otabâ mon teppa'na ghâr-pogherrân ka'-bungka'an sè parlo èpogher, ma'lè rampa', biyasana pas èpogher ngangghuy arè' otabâ sadâ' jâ. Tapè kana' mètorot dhungngèng, arè' kaghâmana orèng Madhurâ jârèya asal molana, asal molana orèng Madhurâ nèro ghâghâman sè èsambi bi' Ali Polai moso Ali Roso. Tapè kaghâmana Ali Polai bi' Ali Roso jârèya nyamana bânnè arè' bâkto jârèya. Nyamana kodhi'. Ya, kodhi'. Kodhi' arèya kana' bângonna ya calanno' enga' arè' jâ. Tapè neng adâ' ya padâ koncèra. Koncèra ya tajhem sè èghuna'aghi kalamon nyongkè' rang-bhârâng sè parlo ècongkè'. Jârèya koca'na mon bângonna kodhi', ya. Kodhi' jâ dâ'-adâ'eng sè nyambi dâ' orèng Madhurâ, dâ' polo Madhurâ, iyâ rèya Ali Polai moso Ali Roso. Abâli polè dâ' Ali Polai moso Ali Roso, arèya bâdâ sambhungnga moso karajoan Majapahit. Majapahit rèya karajoan sè rajâ. Tantona bânnya' karaton-karaton kènè' neng tana Jhâbâ, otamana neng Jhâbâ Tèmor, sè dhâddhi bâbâ'ânna Rato Mojopahit jârèya. È antarana iyâ rèya rato sè bâdâ neng Malang Lao', iyâ rèya neng daerah Tumpang, ratona anyama Suroyudo. Ya. Dhâddhi, bâbâ'ânna Rato Mojopahit neng Tumpang, ajâ nyamana Rato Suroyudo. Ca'na dhungngèng, Rato Suroyudo jâ andi' pottra kembhâr duwâ'. Ya. Andi' pottra kembhâr duwâ', sè anyama, sè towa'an anyama Ali Polai, sè ngodâ'ân anyama Ali Roso. Sanèla karatorana rato, maskè rato kènè', jârèya Rato Suroyudo, molaè ghi' kana' la èajhâr, èajhâri cara-carana orèng neng karaton, cara perrang bân èn-laènna. Ali Polai moso Ali Roso jârèya, akhèrra Dhâddhi, kana' ngola sè pèlak èlmo perrangnga. Kaangghuy aghenna'è èlmona jârèya, Rato Tumpang bâbâ'ânna Majapahit jârèya palaju ngèrèm pottrana sè duwâ', Adi Podai so Adi Roso, ya, kaangghuy ngabdi dâ' Rato Majapahit. Ya, akhèrra, ya, dâ-padâ Majapahit, kana' lakè' sè kaduwâ jârèya, ya, sarèna la kana' pèlak. Neng karaton Majapahit, kana' sè kaduwâ jârèya dhâddhi kaca gebbhâng lajuwân. Dhâddhi contona ngangoladhân para satriya neng karaton Majapahit. Sala adhâddhâ jârèya kennèng terrong pèlak, èlmo perrangnga pèlak, kasaktèyanna bânnya'. Nah, kalabân dâ' iyâ, tantona Rato Majapahit palaju arassa cè' lèbârrâ dâ' kana' sè kaduwâ jârèya. Kasebbhut kana' è bâkto jârèya, è bâktona Adi Roso bi' Adi Podai ngabdi neng Majapahit. Ca'na è bâkto jârèya neng Madhurâ. Ya, neng Madhurâ, neng Polo Madhurâ. Iyâ rèya neng kennengngan sè nyama Ambunten. Bâdâ sèttong orèng kalèbun sè nyama Cara' Cangi. Dhâddhi kalèbunna nyama Cara' Cangi. Cara' Cangi jâ saktè. Saktè kèya. Dâri saktèna koca'na sampè' lo' endâ' èparènta bi' Rato Majapahit. Dhâjâna ngarampok, dhâjâna ngala' dhunnyana orèng, bâ-tamba Cara' Cangi jâ èbhânto bi' ratona Kampa'. Tao Kampa', kana'? Kampa' rèya, iyâ rèya bhâjjhâk sè lakona ngarampok orèng neng tengnga tasè', ènyamana Kampa'. Kampa' jâ nyamana I Gede Onggo Suto. Ya. I Gede Onggo Suto dâri Klungkung, Bali. Dhâddhi orèng kaduwâ jiyâ, ya, sè nyama Cara' Cangi dâri Ambunten jiyâ, abhâreng ratona Kampa' I Gede Onggo Suto jiyâ. Masèttong kakowadhân kaangghuy atantangan dâ' Majapahit. Yâ, tantangan jiyâ kana' Rato Majapahit pangèrèm sentana perrangnga ka Madhurâ ka Ambunten. Tapè ca'na dongèng adâ' sè bisa makala orèng kaduwâ jiyâ. Rato Majapahit sampè' kènè' atè dâ' ramma carana. Kèng orèng koca'na orèng kaduwâ cè' saktèna, lo' empan dâ' cem-macem ghâman. Cara' Cangi moso Onggo Suto jiyâ. Li-bâliyân ngèrèm, adâ' bisa makala kana'. Akhèrra, palaju Rato Majapahit ngotos Adi Polè moso Adi Roso. Kaangghuy merrangè mosona Majapahit sè kaduwâ ghellâ' sè bâdâ neng Ambunten Songennep jiyâ. Sè Ambunten maso' Songennep kana'. Ollè parènta kana' jiyâ, Adi Polè bi' Adi Roso sabellunna mangkat dâ' Ambunten amèt ghâllu dâ' kaèna Rato Tumpang jiyâ. Bi' kaèna èjâsâ polè, èajhâri pan-bârâmpan èlmo polè, pas èberri' ghâman duwâ'. Ya. Èberri' ghâman duwâ' kaangghuy merrangè Kampa' sè dâri Bali moso Cara' Cangi sè dâri Ambunten jârèya. Ghâbây pongkessa carèta kana'. Saellana dâpa' dâ' Ambunten, satriya sè kaduwâ' Sè dhâri Mojopahit jiyâ padâ nyarè cara' cangè moso la kampa' sè dhâri Bali jiyâ. Èsarè dâ' man-kamman, akhèrra tapapa'. Èdâtengngè orèng anyar, cara' cangè moso I Ghâddhâ Onggo Suta jiyâ atanya, "He, kana' ngodâ kaduwâ, apa parlona bâ'na dâteng dâ' kanja?" "Adâ' laèn, sèngko' dâteng dâ' kanja polana èotos bi' Rajâ Mojopahit kaangghuy matompes kakè kaduwâ." "Apa sangona bâ'na?" "Engko' lo' asango pa-apa. Coma nyango ghâgghâman sè calano' rèya arè bârisan dhâri tang rèng towa." Koca'na adhi polè. "Ghâgghâman kodhi' rèya sè tegghu' engko' rèya nyamana Kè Sulung." Oh, Kè Sulung. Kodhi' Kè Sulung. "Kakè," koca'na cara' cangè. "Robâna cè' padâna. Apa ghâmana?" "Padâ. Kodhi' kèya. Tapè nyamana Kè Alit otabâ Kè Alè'. Sè ngodâ'ân bânnya' colo'." Can cara' cangè moso I Ghâddhâ Onggo Suta. "Mara! Mon la kabâng karana mara, campo bi' sèngko'. Ra'yat ampon tèngghu kabbhi. Ghellèng carana sèngko' alabân satriya Mojopahit rèya." Akhèrra, mon carèta sè kaduwâ campo. Salang sèbet, salang tokol. Dâ'-adâ' padâ adâ' sè kala. Tapè kalabân kasaktèyanna kodhi' sè tegghu' satriya duwâ' ghellâ' kana'. Sè adhi polè sè negghu' sanjhâtana Kè Sulung, yâ, asèbhettaghi teppa' ka tabung, cara' cangè. Beddhâ tabung kalowar porong, matè robbhu. Kalè sèttong, I Ghâddhâ Onggo Suta ngadhebbhi Adi Roso. Abuwâng sè kaduwâ, toka sè kaduwâ, èsèbet moso Adi Roso, Kè Onggo Suta, teppa' dâ' tabung kèya. Beddhâ kalowar porong, matè. Dhing la padâ matè, satriya Mojopahit sè kaduwâ jiyâ pas ngoca', "Tan-tarètan neng ambuntèn. Torè, rabâdhi mayyit duwâ' nèka bhendhem kacana pacana orèng neng kènto' mendhem orèng matè. Sampèyan mangkèn la rasa aman, ta' ènggi? Orèng sè dhujân sak-rosak kènto' ampon padâ matè. Torè nèka bhendhem, sampèyan satalè-talè polè, aman. Sè alako dâ' tasè' la adâ' kampa' polè, aman." Akhèrra rèng-orèng ambuntèn bi' sakètarra padâ mendhem mayyit sè duwâ' ghellâ'. Bit-abit, adhi polè pas laju molè dâ' Mojopahit, alapor, aparèng onèng dâ' ratona jhâ' moso sè kaduwâ ampon padâ tèbâs kabbhi. Padâ matè kabbhi. Sè la matè, palaju sè kaduwâ moso Rato Mojopahit èangkat èpadhâddhi rato. Neng bâbâ Madhurâ, tapè neng polo. Adhi polè sabellunna mangkat dâ' Madhurâ èpabinè'è pottrana rato sè nyama Din Ayu Talingsing. Adhi polè èpabinè'è bi' pottrana rato sè nyama Din Ayu Talingsing, pas èpadhâddhi bângatowa neng polo Sapuli. Polè, neng rèng Madhurâ polè. Sedheng Adhi Roso bi' Rato Mojopahit pas jhudhuwaghi bi' pottrana kèya sè nyama Din Ayu Dewi Rum Arum. Rum-arum, pas dhâddhi bângatowa neng Polo Ra'as. Antara Polda è moso Ra'as, Sapuli bi' Ra'as, semma'. Lo' patè jhâu ongghu. Sabâkto-bâkto, dhâddhi la padâ dhâddhi bângatowa neng Polo sè duwâ', Adi Polda moso Adi Roso serrèng amaèn dâ' Ambunten. Terro mandhiyaghina, terro materrèyaghina kasaktèna. Kasaktèna. Dhâddhi sè kaduwâ padâ saktèna, terro mandhiyaghina ma'lè sajân saktè, ma'lè sajân pèlak, kalabân ngangghuy ghâman kodhi' ghellâ'. Rèng-orèng Ambunten, rèng-orèng Pasongsongan, ngatèla' kodhi', apa dâ' terro? Untuk kaghâman ma' cè' saktèna, bisa ngabbher dhibi' dhâng-kadhâng. Kadhâng mayu' mon aghâbây kana'. Akhèrra rèng-orèng neng kampong Ambunten, Pasongsongan, apa dâ' dhâddhi aghâbây. Tano' kèya. Messen dâ' pandhing otabâ aghâbây dhibi', aghâbây kaghâman sè cano'. Parlona, polana ghi' bâkto jiyâ kana'. Dhâng-kadhâng rèng-orèng Madhurâ mon ajhâlânan ghi' kabâtèr. Ajhâlânan tako' tengnga alas, tapapa' moso bhuruna alas. Ghâbây ghâman matè bhuruna alas. Iyâ, dhâng-kadhâng ghâman sè ghâbây, sè nèndhâ kodhi' iyâ ghâbây ngarè', enga' yâ tengko' ghellâ' yâ. Orèng Madhurâ kan kasohor, lebur, ngobu, èbin. Sapèng, karebbhuy, embe', yâ, kaangghuy pakanna ngarè' rebbhâ, kaangghuy pakanna èbina. Dhâng-kadhâng kaangghuy men-tamennan mon sabuna rombung, bâs-rombâs. Bâs-rombâs ngangghuy arè' ghellâ'. Polè serrèng èghuna'aghi ngarè', malè ghâmpang ngènga'è bi' rèng-orèng Madhurâ dhi-budhina ghâghâman sè calano' jârèya pas ènyamaè arè', yâ, ènyamaè arè'. Dhâddhi nyama arè' jârèya polana ghâghâman jârèya adâ' coma kaangghuy ngarè', ngarè' rebbhâ kaangghuy èbin, ngarè' un-daunan kaangghuy arombâs neng talon, malè perna talonna. Enjâ' lo' èghâbâyâ kaangghuy macalaka orèng dâ' adâ'. Yâ. Yâ, dhâng-kadhâng palèng mon entar dâ' alas, tako' tapaksa bhuruna alas ngan tengko' ghellâ' jâwâ. Yâ, kaangghuy alabân ngangghuy ghâman, yâ. Ngangghuy ghâman arè', yâ, kaangghuy alabân matè bhuruna alas. Tidak, yâ, kana', yâ. Dâ' adâ' carètana dungngèngnga arè' Madhurâ rèya bâdâ neng Madhurâ.